Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kali ini saya akan sharing mengenai gimana resep untuk mengatasi batuk kering ya. Resep ini resep herbal, jadi insya Allah aman dan khasiatnya akan bagus ya. Ini sumbernya dari Dr. Saidi Akbar. Jadi yang bagian batuk kering bisa dicoba untuk resepnya. Ini bahan-bahannya adalah 1 buah serai, 1 jempol jahe, 1 buah jeruk nipis, 1 sendok makan madu dan air untuk melarutkannya. Ini adalah bahan-bahannya. Oke, langsung aja. Jeruk nipis, ini ya, ini jahenya, dan ini adalah serainya. Kemudian satu lagi adalah madunya ya. Oke, kita nyalain apinya dengan api yang sedang aja ya, jangan terlalu panas karena tidak boleh terlalu mendidih ya. Dan serainya kita masukkan, kemudian jahenya kita masukkan. Tunggu, kalau sudah mendidih kita matikan aja apinya. Kita tunggu selama 10 menit ya untuk melarutkan bahan-bahannya. Kemudian kalau udah itu, kita peres jeruk nipis ke cangkir. Setelah itu air yang telah kita tunggu 10 menit kita tuangkan ke cangkirnya ya. Kemudian kita tambahkan madunya 1 sendok makan. Nah, ini khasiatnya sangat bagus untuk yang mengalami batuk kering. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.